tuloy, pasa, dali, ayan na, ayan na, ayan na, ay, naku na, out. Okay, go, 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 pasa ulit. Ayan, tuloy. Hop, out si Kuya, magbunay ang, go, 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 pasa ulit, pasa, bilis. Ayan na, konti na lang. Sige, tuloy. Ayan, naku, out ka. Out yung lalaki. Okay, go, pasa ulit. Ayan na. Dali, tuloy. Ayan, naku, out. Lapit ako, ayusin yung bilog. Go, go, go. Pasa ulit, dali. Ayan, naku, sino kaya mananalo dito? Ayan na. Ay, naku, na out. Okay, go, go, go. Ayan, sige. Tuloy. Ayan na. Naku sa kanya. Okay, go. Pasa ulit. Ayan na. Konti na lang. Bilisan. Dali. Okay, out si Kuya. Apat na lang. Go. Ayan na. Ayan, naku. Na-out siya. Okay, tatlo na lang. Isa na lang ma-out yan. Dalawa ang winner. Go. Kanino? Okay. Sila ang winner. Palakpakan natin winner natin. Sige.